Tsiku number 14. Ophunzira aakazi. Pambuyo pake Yesu anali nkuyendayenda kuwuza anthu uthenga wabwino wonena za ufumu wa Mulungu. Ophunzira ake 12 aja anali naye, ndiponso akazi amene Yesu anawatulutsa ziwanda: Mariya otchedwa Magadalena, Yohana mkazi wa Kuza kapitawo wa Herode, ndi Susana. Kodi amayiwa amamutsatiranji Yesu? Kodi ndi chifukwa chiyani amayiwa amatchulidwa mayina? Kodi nkofunika motani kuti Yesu adziwe dzina langa?